Itariki Ibere na Isano omutinyo gatano na limo omwaka w'ekiri bubere mengwansa Ibere na Ibere ase biro binde tokumerana ase emesa ya Amayia Ndizi TV erinde ngomanye na rayanyere ko bakago korekana ko ruchinsemo iretariane Frida Kerubo na ase chinsemo chibyorokerelyo nigoto gochikonyara ko batokobwaterana nere Joshua Auta ngwira nande ase egeke ngomanye na rali na kwaliganiri. Henda gotobuatia ase chinsemo chiri cha Facebook ase Ndizi TV News na boigo ase chinsemo chiri cha YouTube ase Ndizi TV News ase chinsemo chiri cha website na bagotonyora ase www.ndizitv.or.ke Mancho marigereria gingo chaka kigima homokonyi bo moraibwense omoske William Ruto chingaki agenda taguyakera ekoko ase chinsemo nigo anyaria ko bagakolichira gochia ase abamenyi bense itu ya Kenya niga ko bakagote bakiarabe omurai ogatano wense nachikoene kibuna onyarire ko bakagukini uchumi anene mono ase ogokeani enchara ase nseitu ya Kenya bono niganyarire ko bakagote abuna ase chinsemo chyoboremi nachikoene kibuna onyarire ko bakagokeani amagori ya moyo horobotioro ase enchara yoboikerano. Lazima tupunguze gharama ya chakula katika taifa letu. Ndio. Wananchi wengi wanalala njaa. Wanahangaika kulisha familia zao. Kuna njia ingine. Lazima tuweke pesa ya serikali katika kilimo. Na ndio tumesema tutapunguza gharama ya mbolea kutoka 6,500 ya saa hii mpaka shilingi 2,500 na tupunguze gharama ya mbegu na tusaidie wakulima wazalishe chakula ndio tuweze kuhakikisha kwamba chakula inafika hapa sokoni kwa bei nafuu ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Ndani tunaelewana jameni? Ndani tunaelewana? Watu wa Taita Taveta tunaelewana? Na ndio tunasema vile vile mwaka huu tunasema kazi ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Tunasema kazi ni nini? Niliwaambia hata kama biashara yako ni kidogo wewe mtu wa undani, hata kama wewe unauza mboga ama wewe ni mtu wa bodaboda ama wewe ni mtu wa biashara aina yote, sisi tunasema kazi ni kazi. Ni jukumu letu kama serikali tuwasaidie kila Mkenya ili aweze kuinua biashara yake ndio tuweze kuzalisha Kenya yenye iko na usawa. Tunaelewana jameni? Na ndio tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mtu wa chini. Togotigana nayo na gusika mutu ase orobotiro ndeni gongo kumanyubuna magiga yegari yabugureti omochere guturungana ase chinsemo chiri cha Kiambu abamenye bense meyo nigo banyare ko bakorokana kurwanira erinde kwenyorera omochere uju egari nigo yanyante ko bagikogwa ase yari korusi omochere kurwa omochi o Nairobi wochi ase ensemo ya Uganda.
Chingaki torigerereti obochori obonene ekiombe getenenerete obochori naboigo chimbebe IEBC nigo kegenderete kuyarigania elinde koone kibuna chikura chenyere ko bachigwa kwa asinjira yobwasioku naboigo oboene bono ekiombe kyo nigo kenyere ko bagiko gikiria omorobelio olibo gotumika emitandao yekerero asebagoteba buna omorobelio yo nigo rachikonyara ko bakogokorekana hanene mono koene kibuna oboene bwanyere ko bogotoka ase omorobelio yo bakoragwa no monyakero wekiombe kyo yomanyikante buna wafula chebukati nigo aenekeiri abamenyi benseti ya Kenya buna obochori obonene mbochiko kolekana asinchira yobwasioko. Electronic verification is a primary mode of identifying voters. Where a voter cannot be identified using biometrics, then the presiding officer shall use a complementary mechanism of alphanumeric search in the presence of agents, and the voter shall fill Form 30. The failure rate is supposed to be very low because we have 10 fingerprints and you only need one. So if one does, you go to the next one until all the 10 are exhausted. Of course, we recruit our poll officials from Kenyans, isn't it? We know who they are. If they are all belonging to one community and they have a preferred candidate, they can decide to collude and say what? Si register iko na watu yetu, wacha to cross alafu tuwa votie. So we are trying to avoid something like that. Manche murigereria togosika motu ase orobotironde nigongo kumanyuna omojumbe webunge ya Garissa Adendwale bono niganyare ko bakagusaba obotuki gokorekana magigaye chiro ya Garissa konyara ko bage koya niganyare ko bakagoteba omulero yunigo barachikoene kiningi kiagerete omulero gatiboka ase chinsemecho ekiagera buna ekororokana buna oyino omulero onyalte ko bahogokobangwa. It is a clear example of a leadership that has failed, that cannot even provide, given the resources, cannot provide the basic safety measures and equipment that are found in every city and in every place. I have just spoken to the director of CID, Mr. Kinoti. I have spoken to him, and I've spoken to the security agents in Garissa that they must bring to book the perpetrators of this fire incident in Garissa market. It is not coincident. It is planned. It is well planned. Manche murigereria korwa ase orobotiru nigo naikire omoelia obwa Amayia ase Chinsa chiga korende ngo basabato basagosikato basakonyegera ayona yande amange no yanyore kichirarage Chinsa 10. Manche murigereria kukuganiria esabato engia na bali bande ngo babaganiria omugaso omuya erietaria ne Frida Kerubo na ase Chinsa mochi byorokereria tonyako tukubwaterana nere Joshua Auta.